Y mi ta sumamente contento pa wak e response. Despues di hopi aña nos a wak atrobe miembronan a bin, miembronan ke sa conta cu nan nan club. Awenochi nan hay un bista, nan tin bista pa wak riba e bukinan, e jaarverslagnan. Nan a tira un bista tambe riba e proyectonan cu awor a haci y e proyecto nobonan cu ta na caminda. Awenochi cu sumo gratitud bario y miembronan a manda e señal pa mi tuma rienda y keda na rienda di e timon pa e añanan dilanti. Cu placer mi ta acept'é tambe. A bin cerca den e bestuur Janet Acumbero cu ta bin renforsa nos ekipo. Tambe a bin hunto cu nos Xiomara Abad Ras y tambe Vanessa Olive hunto cu Jane Brafart, Sulaika Plaza, Jaritza Franken y Glendrick Ridderstap. Nos a forma e bestuur cu lo tin cu bay traha pa e siguiente 2 añanan. Loke si ta importante pa bisa cu tin un proceso andando, bia pasa caba den e ultimo reunion nos a hay aprobacion pa haci e statuto mas amplio, es decir pa bira en bes di 2 pa 4 aña. Nos ta den e proceso ey y cu poder di Dios, si esaki tuma lugar den prome cu fin di aña, nos lo bin bek den reunion general pidi aprobacion di e miembronan y bario. En teoria esey ta nifica cu e bestuur aki lo tin cu sinta 4 aña pa e periodo y despues bin bek na eleccion. E proceso a cana bunita, awenochi bo por a wak un alegria den e cara di e miembronan den Centro di Bario Dakota, hopi yamada, hopi respons pa nos por a keda den e periodo aki pa termina e trabounan pa Centro di Bario Dakota. Nos ta gradici nos Creador pasobra e di dje nos salud, nos bendicion ta, y awenochi nos ta contento di bisa cu Centro di Bario Dakota tin un directiva stabil pa e añanan dilanti. Nos a logra gran parti. Nos ta para dilanti Plaza Dudu Adonis, falta e parti di nos muchanan cu nos ke termina. Nos ke termina e fase caminda nos trae merdia cu nos a pone nos dilanti cu muchanan cu ta den necesidad amplio cu no tin un cuminda cayente merdia, cu ta den situacion cu nan no ta bayendo bon na scol, cu Centro di Bario Dakota lo tin un manera di yuda nan cu nan por bin club despues di scol, come algo y haya yudansa riba e materia cu ta dificil pa nan, pa nan por mehora. E proposito di esaki ta cu nos ke sigui crea lidernan den nos comunidad, lidernan den nos bario. Esey ta e vision cu nos ta bay p'e p'e añanan nos dilanti, nos bestuur ta cla. Manera cu mi a bisa e damasnan awor, por fabor laga e tas di make-up den e tas, pasobra trabou tin e no ta bay stop awor aki. Nos ta agradecido, mi ta felicita henter e bestuur, awor aki trabou tin cuminsa, pues awor aki padilanti Centro di Bario Dakota tin otro vision y na nos partnernan cu ta Sede Aruba, na Bario Unico, na Gobierno di Aruba, hopi hopi danki pa e soport financiero cu nos ta haya, pero na nos comerciantenan, Tene kuenta ku nos ta bin bati na porta pasobra nos tin mester di yudansa pa nos por logra meta pa nos yuda nos muchanan den bario i nos adultonan mayor pa nos por sigui krea un bario sano, un bario uní pero sano ku nos ke krea den Dakota.